Hola, buenas, bienvenidos un día más a mi canal. Mi nombre es Juan Diego Ruiz, esto es Car Doctor para todos ustedes. Aquí podéis ver en pantalla un León 2, es del año 2008. Es un 1900 TDI, 77 kilovatios, a la conversión 105 caballos. El motor es BLS, ¿vale? Esta motorización, la 1900, también puede ser BKC o BXE. En este caso es BLS y lo que le vamos a hacer en esta ocasión a este coche es cambiarle un rodamiento de rueda. Este rodamiento viene con el cubo de rueda, que el cubo se le llama a la pieza donde engancha, digamos, los tornillos de la llanta, ¿vale? Y esto viene completo, no se despieza el rodamiento del cubo, así que hay que comprar la pieza completa. Hay dos versiones, hay una con 3 tornillos y otra con 4, ¿vale? Y en este caso es la de 3 tornillos, según el bastidor puede llevar la de 3 tornillos o la de 4. Ya he cambiado el lado derecho, ¿vale? Tenía los dos rodamientos malos delanteros y he cambiado del lado derecho, que es el que más ruido hacía, pero le recomiendo al cliente... pero le he recomendado al dueño que el lado izquierdo también podría hacer un poquito de ruido. Lo he probado con una rueda levantada acelerando el coche, ¿vale? Con una rueda levantada y la otra apoyada, pues gira la máquina, la rueda que está levantada. Metemos primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, lo lanzamos a 100, 120 más o menos, que marca el cuadro, ¿vale? Con el coche parado. El freno manosado, por supuesto, pues el coche no va a avanzar porque tiene una rueda levantada en el aire y lo paramos, ¿vale? En seco lo ponemos en punto muerto y dejamos la rueda girar y se escucha el ruido de rodamiento. ¿Cómo se prueba también un rodamiento en carretera? Pues cogiendo el coche y haciendo curvas, ¿vale? Si giramos a la izquierda, dejamos el peso del coche caer en la derecha y al meterle peso a un rodamiento es cuando más ruido hace, ¿vale? Al quitarle peso, o sea, en el lado contrario, si por ejemplo el rodamiento derecho, delantero derecho está malo y giramos a la izquierda, metemos peso en el derecho, si está malo hace más ruido. Al girar a la derecha, metemos el peso en la rueda izquierda, ¿vale? Porque el coche, digamos que se balancea y se le quita el ruido, ¿vale? El rodamiento que está malo hace más ruido cuando más peso se le mete. Y se le mete más peso cuando giramos al lado contrario del ruido que queremos escuchar en el lado opuesto del rodamiento, ¿vale? Creo que me habéis entendido, me he liado un poco, pero creo que sí. Cuando se le mete peso a un rodamiento es cuando hace más ruido. Lo dicho, vamos a cambiar rodamiento delantero izquierdo de este Fiat León 2. Así que no me enrollo más, empezamos con el vídeo, os dejo con la intro, dentro vídeo. Bien, antes que nada, quitamos la llanta. Vamos a aflojar tornillito del centro de la transmisión ya de 24 de 6 a 12 caras. Dejamos el tornillo un poquito flojo y le metemos martillazo para sacarlo del buje. Vale, tenemos que quitar, para que os hagáis una idea, ¿vale? El disco de freno, la pinza de freno, los tornillitos de abajo de la pala para poder separar la transmisión del buje y luego el rodamiento con el cubo lleva 3 tornillitos por detrás en este caso, ¿vale? Hay rodamientos de 3 tornillos y rodamientos de 4 tornillos. Así que esto ya lo tenemos flojo. Vamos a quitar la pinza de freno completa, ¿vale? La tenemos que dejar enganchar en el amortiguador. Entonces esto lleva aquí una especie de chapita que metemos en un plano grande y hacemos palanca para sacar la chapita esta, ¿vale? La chapita la quitamos del tubito de freno. Fuera. Ya esto lo podemos sacar. Quitamos este de aquí, que es el cable del freno de la ABS, y ya tenemos el tubo de líquido de freno suelto. Ahora vamos a quitar la pinza de freno, llave 7 de Allen, 2 taponcitos detrás y quitamos la pinza para retirar la pinza y dejarla colgar en el amortiguador. Quitamos los taponcitos, ¿vale? De la pinza de freno. 2 taponcitos redondos. Y ahora con unas 7 de Allen y la carraca, pues aflojamos los tornillitos de la pinza.
El de arriba y el de abajo. El de abajo estaba flojo, señores. No tenía ni que aflojarlo, estaba flojo. Aquí la rueda para acá. He subido el coche en el gato y le he puesto una borriquera, ¿vale? Este va flojo. Lo retiro hacia detrás. Y este lo mismo. ¿Veis cómo va saliendo de aquí el perno? Cuando salga entero, lo tenemos que retirar hacia detrás. Le vamos dando vueltas, estirando un poquito de la llave hacia detrás para sacarle el perno y dejarlo metido en esta goma. Ya está flojo entero. Retiramos esto y ahora la pala que vamos tirando le vamos dando vueltas. ¿Vale? ¿Veis cómo sale de aquí? Lo sacamos de aquí. Bien, abrimos un poquito las pastillas. Con esto es suficiente. Y ahora cogemos una cazadera grande y dejamos la pinza de freno cogida al amortiguador arriba. Pongo un poquito más lejos. Por ahí. Y ahora, saco. Se queda enganchado con el filo del disco. ¿Vale? Retiramos la pinza y ahora metemos por aquí por el amortiguador, metemos la abrazadera, que se os caiga, la metemos por aquí, ¿vale? Y la dejamos aquí cogida. Ahí. Y ahí no nos estorba. ¿Vale? Siguiente paso. La pala lleva 3 tornillitos por debajo. Por ahí debajo lleva 3 tornillitos. Voy a poner por abajo mejor para que lo veáis. Venga, pues, para quitar estos 3 tornillitos, cogemos la llave 16 y aflojamos las 3 tuercas de la pala. Y 3. Eso fuera. Y ya lo tenemos. Vamos a poner volante derecho y sacamos la transmisión del rodamiento. Voy a poner un poquito más bajo para que más o menos se vea lo que hago. Y ahora estiro de la pala hacia debajo. Joder, no quiere. Voy a sacar el tornillo entero, le meto un bajo 17 y aquí le meto martillazo a la vez que estiro la aquí, ¿vale? Bueno, ya tengo la transmisión fuera de su sitio. La transmisión está, mira, no me toque. Voy a poner el tornillo, la de antes que me ha salido.
pero a mí no me toca que está hecho. Vale. Ahora nos venimos por aquí y el disco tiene un tornillito de 30 aquí, ¿vale? Quitamos el tornillito. Perdón. Quitamos el tornillito y sacamos el disco. Perdonad, haber reventado los tímpanos. Quito el disco y este es el buje, ¿vale? Este es el buje, lleva 3 tornillos por detrás. Entonces ahora giramos la rueda ahí, y aquí ya se ven los 3 tornillitos, ¿vale? Nada más que se ven 2, el otro está más para arriba. Por ahí os pongo. Y aquí tiene 3 tornillitos con llave M12, que sería esta la llave que hay que utilizar. En que quitamos el rodamiento y sacamos el buje. El de arriba. Por ahí. Perdón, que os muevo. ¿Vale? Tornillito de el buje. Por ahí. Y el tercero. Fuera. Y ahora ya voy a poner el tornillo un momentito. Está bien cogido, ¿eh? Ya tengo flojo. Quitamos los tornillos. Vale, ya le he metido los martillazos oportunos a los tornillos. Quito los tornillos. Esto por ahí. Y esto por ahí. Con 3 tornillos. Y ya tengo en mi mano el buje, que viene de esta forma. ¿Vale? Creo que el de 4 tornillos trae el sensor de la ABS incorporado. Este lo lleva ahí metido con este cable de aquí, ¿vale? No hace falta quitarlo para ponerlo, porque esto no llega hasta ahí. Bien, pues le vamos a cambiar el rodamiento. Voy a enseñaroslo y para adentro. Bien, el rodamiento que vamos a poner, marca SKF, referencia VKBA 6556. ¿Vale? Os lo dejaré en la descripción de este vídeo para hacer compra directa desde Amazon, de esta o otra marca. Y esto incluye dentro del paquete el rodamiento, buje nuevo completo y los tornillos, 3 tornillos de rodamiento y el tornillo de la transmisión, ¿vale? Los 3 tornillitos nuevos y el del centro de la transmisión. Habéis visto que me ha costado trabajo sacarlo, pues le vamos a pegar aquí un lijadito, ¿vale?
Más que nada para quitarle la capa de óxido que lleva aquí. Fijaos que bien entra ahora, ¿vale? Pues colocamos tornillito por detrás y empezamos el montaje en el orden inverso. Colocamos por aquí y tornillito por detrás. Esto es fácil. Con las herramientas adecuadas se puede hacer. Pongo un poquito más lejos y voy a apretar. Con la carraca comprobamos si esto ha metido un buen apretón. Está perfecto. ¿Vale? Pero perfecto. Pues ahora ponemos volante derecho, metemos transmisión, metemos la palanca en su sitio y vamos a ahí. A ver si me ha costado trabajo. Bien, tornillito nuevo. Por aquí. Y ahora no voy a mover más la cámara, ¿vale? Las 3 tuercas, la abajo. Y apretamos. Eso está. Vamos a poner este. Apretado. El disco. Por aquí. Tornillito de 30 de Thor. Por aquí. Bien. Y ahora la pinza, que la tenemos ahí colgadita, la cortamos la rozadera y la ponemos en su sitio. Ahí.
poquito de arriba, un poquito de abajo. Un poquito de abajo estaba flojo. Estaba flojo porque le han comido el tornillo. Se han comido todas las roscas. Vale, yo lo que eso es aflojarlo. Fijaos, la rosca está ahí. Con que le voy a poner un poquito de fijador y para adentro, te lo comentaré. Hay que o poner una mangueta nueva o hacerle ahí la rosca nueva. Vale, colocamos ahí un fijador y es que no termina de apretar. Te lo comentaré al dueño del coche y listo. Apretamos este. Y este está ahí. Y a mí no me toque. Bueno, taponcito por arriba y por debajo. Esto lo metemos aquí en su sitio. Y recordad que lleva esta grapita. Aquí. Bien. Y el cable de extensor de la BF. Ahí es su sitio. ¿Vale? Hemos apretado. Repaso. Abajo la estrecha cerquecita de la pala de suspensión, el tornillo del centro, las pastillas de freno y los tornillos del buje. Ya no hay más nada. Vale, solamente me queda colocar la rueda, que no lo voy a grabar. Este rodamiento no estaba muy mal, pero también hacía algo de ruido, ¿vale? Pero os voy a enseñar el del lado derecho, que lo he cambiado, que es exactamente igual. Y si os voy a enseñar el ruido que hace. ¿Veis este rodamiento? Escuchad. Escucha, ¿no? Pues hacía un ruido descomunal. Bueno, pues habéis visto cómo se cambia el rodamiento de este Fiat León 2. Le vale también para el Golf 5, creo que el Golf 6 lleva el mismo. El Audi A3 del ámbito de años de 2004 al 2011 o 2012. Y este ha sido el vídeo de hoy. Espero que les haya gustado. Por favor, denme un like si les gustó, compartan en sus redes sociales, para mí es importante que lo hagan. Y nada más, soy Juan Diego Ruiz, esto es Car Doctor para todos ustedes y un saludo. Hasta la próxima.